Mask nangchingchek re mati ho. Mun hai kopi a-complain si kevan-ilo ma nangli ke ho. Neli nangliphan abatai batai nangkethan, sopo han chethan chepare chot hapu. Kopi alam dolang mati mun hai, kepare ne lang ke ho. Kapare ong si langno dak lo ho. Nangli sopo katang na, kaita phone nang receive de, message nang reply de. Lasi nangli kethan chepare chot ha, neli ta kai man kevang vera poro ve chinilo bo. Ai nangli ta. Nanglitum si chethan chepare nangpo mati. Nanglitum si neli ning chedok mati. Neli pen kali ke mati. Imeri, chepare thekthe pulote ejangpi pachingkiri, itum ejangpi tumi lason aning tope. Athe neli ta inut ejangpi contractor pu alam do. Ai tema ejangpi atum pu kalang kalang tema lo. Sita anut kaprek ejangpi si pe, la inut a-ejangpi abang lok ke kalang kalang bon jo. Cheplang cheplang hoi mo dak nanglerok te chodak pu ke. Non ta hala gate ta kepaler et ne pilo ne ke jo. Ai, tema gate ta. Tur kangler ler the kanglam lam lo jo. Ler lap lo. Chebonai bom bom ke. Chulo po nang gate lo nang pasi mutur ke. Kepasi mutur kalilo tiko. La nangkachingki ejangpi ke. Pini le thot ahem nangplong thu dilo. Jo gate ta tur kanglam jo. Nang ta phone ta receive sedet lapen message ta reply sedet titi pute mako. La phone ka-receive si message ka-reply ple ling la. Hem nangplong phlut nangplong phlut ke kopu ajat lo mako. Bai kopu, nang si kipu lo mati kopu, ladak hem ke ejangpi si bang bek nangji pute. Lasi neli kachingki lo ko. Komatsi phone nangke-call aling le, anchu anu ma, hijang anu ma, pulok lok ke. Komatsi phone ka-receive kangtung po mati kopu. Ba ko, ladet lo me ejangpi, akaprek ejangpi do mati ko. Akaprek ejangpi nangchingki thate. Ako la ason tin alam pen ke, ladak hem nangplang plong phlut ver ke. Lapen la gate nangpacheselam mui. Neke chingnek chingdok lo lahai ke. Ai kopu, nang la lok si kamatha lo he. Ne ta tet pluji, ko-an dak ejangpi contractor lo lahai. Oi, ejangpi contractor. Kopilo? Komantu si laso tovar nangpatang piserak rak po mati ho. Paboroi toi si padogat po ma. Kilometer phove tovar ta non an nangpatang thekthe le ju. Kopusi menmen le kapatang thek po mati. Ningkan isi bang nangji ho. Kilometer pho pu alam do. Mamuli tin ko. Ba la kilometer phove tovar si ningkan si nangpo he. Bang bang tovar keselam ke kilometer ke-6 sita ni 6 si pen patang det jo. Nang kethe contractor ma thekthe contractor ma de. Choklo ho, acting ere rino. Salary nangthan pet na. Neta acting thekse rakam eta. Acting thekse rakam kali, thengtu thenglong ta no do, bang na juru nonglo. Oi ko sir me, pilo ko. Nephan ta ejangpi nangri pitha ko. Nang ke chelong-etlo ko, ne anchotlo non ke. Ai ko, ejangpi kelong sung ule ma, ne ta kelong bor-i. Ai ejangpi le kehai ko. Chenam ta, arje mesen ma ko. Keme kelangno ke aphi alam lo, kelong si kenanglo ti ko. Nephan ta nangri pitha ko, ne ta nangvek pu. Pu kalilo nang, tovar along tonding noi, okorjang kevang aling arjudun-et noi, inut menu kepuri vek pu nang. De, non ke kedam nangpo, dak along tonding noi. To, to, tangte ne ta jo, apor dopiklo kaprek adim along, keklem amning sikjir akam do. Lasi penap pen ne ta tondun dingpo, ne ta ejangpi ke chepalong vek pu ti ko. Lalo, da, da ne. Kopisi phone nang-receive si aling, message nang-reply ple aling le ne po along complain kepidam ver nangji mati. Sonlo ejangpi tumi, sidha sidhi, artu fartu aning dokde. Kechokche dokoklo pulote tetpul hai chinilo bo. Relationship kedo along ke lahai ke dobompo mati. Personal lo, hem agate ke turdam veri noi. Ler laplo, ne po aning ithiloklo jaho. No personal, lake ne style lo, chinilo bo. Nang style pen lo ke, kosonsi itum a-relationship ke success po mati ho. Okay then, let's break up. Lason ke ningjiri ho nang ta. Ejangpi kelong sung ong. Ejangpi kelong sungpik an. Mo nangli nangchekak dak lote, kehai kehui ta long athai aveli pu. Neke, ningjedet te ningjedet. Athe sidha sidhi, goodbye. Oi Jangpi. Penap adap bek chevangve pulote, nang hem vangpo, nang protest doji. Bai tema, ne inut ejangpi cholong un thekthelo ma la. Inut aphan le chongkidun ta ejangpi kali. Inut aphan le chongkidun ta ejangpi kali. Sita ne ta ejangpi longle tike sangsi ne chethe do tike ejangpi. Ejangpi! Oi, Ejangpi! Oi, Ejangpi! Hon chon non. Hangu. Ejangpi longle tik. Netum sangse. Ejangpi longle tik. Netum sangse. Ejangpi longle tik. Netum sangse. Sangse. Kopisi nang hang chon nangtum ne? Komat nang hang? Nangtum asong song ke Ejangpi aphan long sotji. Kopisi nang chekak dak hailo. Ejangpi si nang vekji neke. Ejangpi jindabad. Jindabad, jindabad. Ejangpi longle tik. Netum sangse. Ejangpi jindabad ho. Ako nang lang ho. Lang ma. Ejangpi jindabad ho. Nang cuma kata.